Sözümü tutmadan buraya geri dönersem bastığım toprak haram olsun. Anamdan emdiğim süt de atamdan aldığım kan da haram olsun. İntikamımızı yerde koyarsam Kara Polat öz kılıcım haram olsun. Ak otağım haram olsun. Şimdi düşman bizden daha kalabalıktır. Ben verdiğim yemini tutacağım. Ve gerekirse bir başıma düşmanın üzerine gideceğim. Yeminine sadık olanlar, kanının son damlasına kadar cenk etmeyi göze alanlar benimle gelsin. Savaşta onları siz öldürmediniz. Onları Allah öldürdü. Ya Allah! Kanımız döküldü. Kanlarını dökeceğiz. Canımız yakıldı. Gövde üstünde baş bırakmayacağız. Mavi gök sökmedikçe, Yağız yer delinmedikçe İslam'ın izzetini de, Türk'ün töresini de ilelebet payidar kılacak.